Sā jayanto me bhante. Ācakkhāma yattha mūlehi yattha ussare, evamayaṃ evaṃ purañca cittā pamādacittā. Gārava gāravā buddhā tesu dhammā tesu saṅghā tesu sarīrā kathāndriyā tesu tesu rattaye tumhe kāyena vācā pamādaparagā rāhate ca no bhante. Āyanti bhante tesaṃ manoyamā kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Santītā dosaṃ anāgatā dosaṃ yaṃ yaṃ dosaṃ khamatu no. So ācakkhacca guru gārava mahākusalā cittasānaṃ no amhākaṃ hikarati hikarataṃ atthāya hitāya mattha āra nibbānaṃ paccayo hotu no sānaṃ.